Yawqghaq navluf-anr zeuq baw lafkhoer, Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae uqduq tanq-anr dawqcawq puq ma lawr. Ngaq nymr tiq-eu jir laejae saef mae. Danqbae hmq nae caev-eu jar keuv mawf mir-a lawr. Aqjeq mirnae-aq, aqyawf jawrshar maqdov-aq. Nar jawrshar maqdov mirnae aqyawf teu-aq yasheuq ha ir-eu nga laer jav-aq, tsawrhaq ghaq irpaq dur-a ler urli laer ngaq khof bae bae-ar nar ngar jawrgar lar keuv nar, nar maqbeur-ar nya jir-aq, nar maqbeur-ar nya-aer la. Maqbeur-ar nar khawf nya, gar irpaq ngar laer laer teu tar tawq-aer ya ir nga laer, laeqhmq ir-awq laer nae ngaq-euq paq kur nyiq nar, sheuq nae ir-euq ma nyir-aq. Nar sheuq-eu ir nar ngaq jir ni lof-aer baqbi baqgeuf-eu ghae aqyawf maeqnan keuvlar-euq ghaq. Nar gar par irkeuv nar aqcawq-anr ghawqmya jawr-aq. Aqcawq caer tawf-eu ghawqmya par jawr-ar nga dzae jir-aq nga laer par noeqdov-ar nya ngaq jir aqdui jir guq tir tir tir-aer, naqbawr saf puiqpuir dovdov shaqluf-eu maeqnan dan-ar maqor laer-euq lanqbanq-anr iqnaeq banq tiqkawv nga laer, mirnae jav ghaq shaqler nar, nyiq jeq biflaf-a ler. Nar nyiq jeq bif-aq nar, yawqnav nav-aer neu-aq heu maqanr yar tiqdar-euq duq arnyaf nmr tiqdeuq tiqdar-euq duq hu taef-a khoernuiv mae. Khoernuiv nmr-anr nar ghae maqsiq. Hawq dzaq-ar nae, dzaq-ar nae-euq yuf lof-aer sharnoeq sharnoeq jawr nar, aqdui beu laer-euq maeqghof ghanrcawq nyaef jeq-aer naq laer khoer noeq-aer nae nar, uqduq ghawqmoq mawr-awq gar-ir ghardur nya laer-a lanr yuf gar nae laer sharnoeq-aer, mq-ir nya laer hawr nar ya ir nya par ja noeq-ar nae tsawq pur nar, pur nar gar-ir mae. Garpawr coeq-ir nya-awr lawr, ngar pyaq bo, lof-aer gar shaqdaef shaqnar-awr nya, nargawr lavsav garkawv-a lawr. Aqyawf khawf aqjeq yawqlof mir-aer ngar yawtir mir maqbi gar-ir ni pardawq tmq nae nya-awr lawr. Hawnar tiqpov sheuq-anr nae nar laer khoerdawq ngae nar gheu le-awq khof gar hawnar-awq maqyawf-awr nya beu gar-ir beu jmr maqjae nya lawr. Tov ghawq tov dawqbae khoer yawq khof-anr nar gheu jae nar, lor lor le nya ngaq jeq maeqnaeq mar nya nyi-awr, nar taef nya panpan ngawq ngawq, nar usheuq laer ka nae, saqmawf dan nya-aer nar, yawqli kur-a ler mae. Mrmirnae shawr caev mir-a nar, ya khoer mq dzaq-euq garjir ni, ngaq-anr aqcuiv maqzaw ghawq caf laer khoer noeq nya nga-awr lawr. Khoer ciqsanr yawqnya daq shawr caev ngaq-euq paq jawr mir mq-anr nawq jov janr siq aqcawq-anr parya pov-a siq, tiq-awr teu ghaq par jawr gar zaf-aer laf. Ghawqmya guiqlanq jaceuq ma aer ma. Tsawrhaq daefzir-aq, laqkhaq caer caer, tiq ghaq tirghaq lawqhaq lawq-aer ghoer ghoer daef-eu khawf, Sanqpaq Miqyaer nae daefzir-euq lafkhoer shaq-eu jeq maeq-aer, shar-eu jeq maeq-aer laeqhmq taq-euq mir-aer, nar gar khawf maqcaev dzeur nyani yadaq. Aryamq keuv-ar nar uqler-anr tiv khawf maqghae taeq nya jer laer, Miqyaer-aq, yawqjeq navluf janrnya mae laer, nawr nuima tsaq nuikhanr shir nar nawr khar zmq-aer jaev ngar geuf ma Miqyaer laer, or noeq-ar nae, lawqshar nae, siq nga, gar, aqyawf taef nae aqyawf maqanr maqgaq nyi-awr lawr, nawq-anr navnyi jav-awq laer. Khoer nar, nar nan ghoflar, khoerya yuf nae ghoflar nae garpar yuf deuq maqnoeq gar dur-a laer nga. Aqnyir oe-aq aer nae ngaq-anr maqjan coer-eu baw lawr. Nar khoer paf-awq lar maqaer beu. Nar jav ghaq nawr-aer hmq-anr saq-anr nya guiqguiq par jawr-awq nyi-aer jeq jeq dzaq laer maqboftaq lor. Haw ngaq-awr lawq. Haw nae, laer-euq jeq nar-euq maqma nya, nyir-aq, nawr laer ghae mae, nawr-aq gar yawf-eu mae, ngaq-anr hanr yuf mya nar nga jeq-aq hanr jawr nae kur-a, aqda-or laer, nawr-aq laer-euq guiqlanq bi sharnaeq lawr laer, saqlor ceuq-eu nae laer, nar nawr laer noeq-eu lawr khawf Miqyaer lawq mawf khawf, nawq Miqyaer-euq ghaqkhaer khawf nawr nga lawr lawq. Or noeq-ar mya ngar cawq baebae-ar nar par noeq nar, aernaeq ngar ngar pyaq, nawq-aq maqjaer jeq laer sharnoeq noeq jawr-ir laer, ngar pyur yar-euq uqma ma jawrshar maqdov mirnae maqsiq ngar tsaqtov tsov tsov-aer mir, ngaq gharduq-aq nuima arciv shaqzanq mr ghardur nya le laer, nawr maqaer khawf laeqhmq jir taq nae aer jir taq jawr mae laer paraer-a. Nar aer gar ngar gaq-awq maqgaq gar maqgaq maqsiq khawf par noeq-aer lawr. Tov khawf Yawsanr Miqyaer arnya nmr zmq mr sheuqghae-aer nae khaeqtsaq khaeqtsir tsovle-euq jeq mae laer ngaq-euq par tov noeq mir-a. Guiqlanq huiqma ngaq-euq paq taeq teu lawr. Teughaq nar-aq garjawq ma. Yawtsaq mawr nar-aq, mqsar laer jeq-aq, yawqdaq ma garjawq kaq jawr-eu beu, lawrciv tawqtaq-a. Keuqma yufghaq-awq ni lawrciv nga lawr laeq, nawq-aq dawrshawr ghaq bur mir-aer. Nar teughaq aqli par daefle-eu mirnae khawf, ngaq lawq jeq jir tov-aer tiq ghaq jeq tov jar noeq nya jeq nga laer, ghawq khoer par noeqmawr nya-eu nya bawqdzaq bawqdzaq. Teughaq nae ngaq-euq paq arjoe laer kur-aq. Teughaq nyir gar gar aqsur gar li aqli arciq jawr teughaq tiq nyir nya mar dzaq teughaq nae lafbi tsaf-awq laer aer le-a. Nar laftsaf nar laftsaf-awq nar-awq ni deuq lar taef-a laer aernaeq ma nga lawr jeq maqnga laer, arawq jeq jir nar maqya laeq mq-a laer nar yawdov jur ma yawf mqmaq nae aer aer khoer nar tawv jir bif tar bif laer laeqhmq taq-eu jeq mae. Maqbif nya jeq laer nmr maqjav lawr nyir-a lawr. Jircoq ni muiq jeq janr nar muiq jeq za taef-a laer, aqkar laeqhmq paw khawf, mrjeq shar kar bi lar-eu mqjeq shar bi dov-euq jawr bi zaer ma laer, ngaq kuiq ma heu khawf laer, ngaq lawq jeq lawq gar jawr khawf Sanqpaq Miqyaer sheuqghae taef-a laer noeqtmq ma laer, mirnae yawqghaq navluf-anr dzeur baw lafkhoer, nawmaf-anr heunae ni bi gaq-eu lof-aer, nawmaf-anr jir ni tiqdawq paq-aer naeq mawf mir-a lawr. Nyir saqlaq khawf garmanr jawr deuq khawf yawqghaq nav-awq, aryaq jir jir khawf yalar, hawr-eu yawqcawq jawrcawq ghoe yaq-oer aqmeu aqma deuq khawf aryaq jir jir khawf tiq ghaq tir ghaq yagheu tur mae lawr. Daef nar jawrcawq laer, shir nar duqcawq laer aer-euq mir-aer, teumirnae aqdui haq Miqyaer aq pyeuf-ar nar ngar daeq, khoerghaq coq-eu nga lof laer nar ya tsanr tur-a lawr, khoerghaq shaq nga lof-aer nar ya ngaeq ghae-a laer, gaq-eu jeq tiq ghaq lof-aer gardzanq taq-aer nae, nuima tsaq nuidur-aer daef-a laer, guiqlanq huiqma laer yawqghaq navluf-anr lof-aer nae jeq pyeuf ma lawr lawr. Jaqjeq nar armyav khawf maqlof-a lawr, tawr-a laer ghawq arkhawf ni ghaq ma lawr. Saqli le armyav dawq khawf lawr. Yawqghaq lar tav Miqyaer guiqlanq huiq laer saqsaq ma. Zanrtawq nae jawr lawnmr-aq, caerloer tu-eu laer nga lawr. Dzeurlar ngae lawnmr-aq, caerloer tu-eu laer ja nga. Nar nymr nar Kalizaq geuflar-euq mirnae aqlaf tsaf naeq-eu laer ja nga lawr. Aerkhawf ni, nuinoeq uqdzan nyaeflar nar, caerloer tu-eu maqkaq, aqlaf tsaf naeq-eu maqkaq, nuinoeq uqdzan nyaeflar nar aqgeu jeq janr nga aernar, tsawrmawq ghaq-anr bae ghaq bifnaeq-eu gharduq. Arlawq, tsawrmawq-anr bae ghaq bifnaeq gharduq aqjeq mirnae aernar, zaqcu huiq-anr nae, zaq yaqmiq yaqsheuq-anr tav-aer oeqpaq oeqma jawrle nar, tsawrmawq caerloer shardzaq-eu jeq laer aer-eu khoer-aq, tiqpov nav nuima lafkhoer civ khanqlanr jeq jav jeq nga. Aryaq oeqpaq oeqma mr ghaq mir yadzaq paq nga laer maqsiq lof-aer nuima khanqlanr jav mirnae tsawrmawq sharnoeq mae tiqjawr-a laer, tsawrmawq-anr bae kavma caev bifni gharduq, yaqmiq yaqsheuq-anr oeqpaq jawrle nar, caerloer tu naeq-eu laer heulof jav nga lawr, arhu baq ghoe heulof jav naeq. Aerkhawf ni nymr nar, aqduimaf Kalizaq geuflar-euq baqda mirnae heutiv-anr sharnoeq ngae, zanrsuif hawr yawoer yawkaq aqdui dzoerler ngae, Yeqsur Kali aer mae, saqpar yawshuif hawr nae saqpar yawoer laer par tsanr dof nar, yawshuif hmq-aq yawoer hmq-aq yawshuif navmaqtser pyaq dzaeq-ir-a jeq. Aermawf aqjeq aer nga aernar, zanrsuif hawr yawoer laer tiqkawv laer lavkeuq nae maqzmq nya laer nga. Teumirnae zanroer janr-eu jeq khoer aqdui janrnya-eu jeq maqjanrnya-eu jeq khoer yataq yaq-awr nae Yeqsur lafkhoer jawr-ar nar, aqgeu jeq aqjox-aer janrnya nga laer aqdui Jarlif-anr bae dawqpaeq yataq-anr nga de. Aqduimaf Kalizaq nar, aqgeu jeq janr-eu laer noeq nar, Jarlif-anr bae dawqpaeq yataq. Jarlif heu nar Miqyaer dawq mir lawr. Jarlif-anr aqjox aertaq nga, Jarlif aqjox janr laer aer nga laer nae dawqpaeq yataq nar, maqjanr nya-eu laer maqngeur nga. Nar nymr nar ghawqmya pov, iqnan aqduimaf teu yawdaef daef-eu lafkhoer daefjeq daefkawv maqsiq nya maqghov shaw nya baqda mirnae, dawqpyaer pyaer dzaq yawmyaq, dawqpyaer pyaer dzaq yawmyaq kar nar, zanroer byaerdzae-anr nae zanrsuif Kali geuflar-euq jir ni, zanrsuif-anr hawq ghoe maqtaq coer-eu mirnae tiqpav nav deuq-aq, laftsaf tsaf-eu laer aer nga laer-aq, aqja lae lae laer saqlaq maqmawr kaq-anr bidzaq khawf bidzaq khoeq-aer janr nae, saqlaq-anr jaqnan nan saq dawqmaeq maeq-aer bifnaeq nga. Teulof nar, uqshoe aer jeq-aer, saqpar yawoer yur nae saqpar yawshuif nae par tsanr dof nar, yawnaeq navmaqtser pyaeq-ir-a laer aer baqda mirnae, maqtsaq ler pyeuf-ir nga nar, maqgeuf nya pyeuf-ir nga. Teu baqda mirnae Jarlif lafkhoer nae taq nar, tsawrhaqzaq jan-eu nuima maqanr nar, Miqyaer nuikhanr byan-ar ni maqmr nya jeq. Nar heu nar aqduimaf aqgeu jeq janr-awq ni, Miqyaer-anr jan-eu lafkhoer Miqyaer mrnya janrnya jeq-anr dawqpaeq taq nae yamr nga lawr. Mirnan nan yaer naeq maqar dovkanq aqdawr maqjanr paq laer lawr-eq. Caerloer tu tu-aer jeqhu daeqluf naeq daeqluf naeq lawr-eq. Saqlaq ir janr maqoe kov khoer nae laer yawkawr nuima shir shawr gar naeq lawr. Maqbi mawr laer heulof janr-eu heu nar, aqduimaf-anr iqbax jav nga. Miqyaer bae mrbanq, Miqyaer zanr bae mrbanq baqda mirnae heu nar, aqduimaf bi ghovshaw gharduq ngae-aer aqduimaf-eu gar Kalizaq geuflar-eu deuq nar yawqghaq navluf Miqyaer bae nuima yaw-anr nga. Heulof janr-ir khof-ir laer maqdov nga. โดยเฉพาะ aqduimaf-euq paqta ma aqnyir paf jir ni, aqyawf aqda lawr cif tawq-awr jawr-eu nae maqshir khoer nae aqyawf shir nar Kalizaq geuf laer aer-a de. Nar heu baqda mirnae yawqghaq navluf maqduq ni jav nga carcae. Yawqha nae Miqyaer-euq garkawv tser-euq teu yawmaf maf laer jav baqda mirnae aqkar nar daef dav gharduq-aq, Yeqsur Kali-euq zanr bae dawqpaeq taq-awr nae aqjox-aer maeqlaf nga laer khoerlof-aer daef dav ma laer noeq baqda mirnae ardov arkan aqyawf khoerlof-aq maqjanr lawr-eq. Ngar nuijan-anr ma aqyawf khoerlof maqjanr nar lawr-eq. Tawr mir iqnan aqduimaf laftsaf tsaf-eu maqngeur nar, dzeurlar ngae caerloer tu laer kale khoer ghawqkhawr aqjeq-anr bae tafler nga laer aer taf nar, aqma aqda-anr zanrdawq khofdawq, zanrdawq khofdawq 10 dawq lafkhoer ngaq dawq tiqdawq-anr ardanq bae gar tsawrhaqzaq-anr tafler nar teudawq baelar ngaq, aqda aqma-anr yawzeu baw. Nawqda nawqma-anr yawzeu baw laer aertaq nga. Teubaqda mirnae laftav nar Miqyaer tsawrmyanr yawqbawr saflar teu-aq, jawrnan nga nan muiq-ar jan aernaeq mr taq Miqyaer-anr yawqbawr saflar taq-aer ni gha laer gui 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 ka nar tsawrhaqzaq-anr tafler gar oekeuv nar, ardanq baelar-eu dawq-aq, nawqda nawqma-anr yawzeu baw laer bof. Teumirnae heu nar iqnan aqda aqma-anr yawzeu baw naeq gar tafler nga de, laftsaf naeq heu de. วัตถุประสงค์ nar lawr byov-eu sanqbof nya. Jarlif yaq jov-aer taq nga laer taf nar, Dawqdaq sanqbof yawnyir 13 yawnyir 22 nae 25 lafkhoer nar, nawqda baqdanae nawr yadaef le-euq lof-aer, nawqda-anr aerdawq narhaq-awq. Nawqma tsawrmawq mawqle ngae yawzeu baw naeq-awq. 25 lafkhoer, nawqda nawqma nawq-anr nuima huiqkhar biza-awq. Biza, nuima, nawq-anr, nawqda nawqma nawq-anr nuima huiqkhar biza-awr, nawq-anr baw-euq aqma laqkhaq bicaer-awq laer bof naeq taq nga de. Nawqda nawqma nawq-anr nuima huiqkhar biza-awr, nawq-anr baw-euq aqma laqkhaq bicaer-awq jeq. Dawqdaq yawhuiq 20 yawnyir 20 nar, aqma aqda-anr yaqkhaer yaq-eu tsawrhaq-anr zanrtsuini ghae ngae tsirkhmq miq-ir taef-a laer bof naeq taq nga de. Nar, dawqtsov sanqbof lawr, dawqmaeq maeq sanqbof yawhuiq 27 yawnyir 16 lafkhoer nar, yawqha-euq aqda aqma-anr yawzeu maqbaw-ar-eu tsawrhaq khoertav Miqyaer yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle luf-ur laer, Leqbir tsawrhaq deuq-anr aernaeq ngae, khoerngae tsawrhaq dawqtawvluf aqmeq laer aer-eu mae laer bof taq. Guiqlanq tiqpov shar ma de. Aqda Miqyaer nawq-anr tanqshar ma. Iqnan-aer lafkhoer ardov kanr aqyawf-anr aqyawf-euq zaq-euq paq-aer mar deuq, aqyawf ghawrmawr jawrshar maqdov gar noeqkeuv nae khawf, aqlaf tsaf naeq-eu heulof-aer zanr jav-eu Sanqpaq Miqyaer nae boftaq-euq lof-aer, aqma aqda-anr yawzeu baw naeq-eu, aqpoeq aqbawr yawzeu baw naeq-eu gar heu mr gar yamawr-euq baqda mirnae, mr-eu shar-eu jeq heu Aqda Miqyaer nawq-anr bae dawqpaeq taq-eu jeq pyeuf ma. Iqnan ngaeq-eu mr-eu shar-eu jeq dawqtawvluf nawr nuima tsaq lawr bisheuq naeqlaf Yeqsur tsawrmyanr nae shar ma. Aqmeq. Uqshoe ardanq bae ngae aer-euq jeq-aer iqnan aqduimaf laftsaf tsaf naeq aer-eu teu, nawqda-euq baqdanae nawr yadaef le-eu lof-aer, nawqda nawqma nawq-anr nuima huiqkhar biza-awq. Nawqma aqda tsawrmawq mawqle ngae laqkhaq bicaer-awq laer aer-eu baqda mirnae, iqnan laftsaf tsaf naeq heu aqyawf laqkhaq bicaer lar-eu gharduq, arlawq ngeur mae arlawq, laqkhaq bicaer lar-eu gharduq, nar laqkhaq bicaer lar ghaq bi anr lar-eu khoertaf, zanrdawq khofdawq lan daeqni pofpawr nga de, aqma aqda bae de. Aqjeq mirnae nar, yawqha aqma aqda-anr yaqkhaer yaq-euq tsawrhaq maqngeur nar, yawqbawr saerlu-aer dutuq-euq tsawrhaq Miqyaer yarkhaq dar gar yadaq mae laer boftaq. Heu nar, yawdaef daef ngae aer nga de. Yawdaef daef ngae yawzeu baw, yawdaef daef ngae lavsav laer aer nga. Lawr-eq, teumirnae iqnan aqbur miqsar aqyaf khawf muiq-ar maqngeur nar, oeqpaq khawf muiq-ar, yawqha aqpoeq aqbawr bae heulof mrnaeq-euq teu, Miqyaer-euq zanrdawq-anr bae tsaqler nga laer aernaeq mawf. ถูกต้องแล้ว yawqha aqpoeq aqbawr aqma aqda baw naeq maqngeur-eu nar-aq, iqnan shir nawr tsawrhaq ghawqmya ghaq yawshaq shaq khawf aqma aqda-anr yawr daeq nya jawr tiqdeuq nar, nawr laf-ir ngae guq mya laer tmr zar tiqjeq mqsanr ni laer, ngar shaq nar nar shaq nya laer lawr-eq. Aerlawq, aerkhawf ni jarlif lafkhoer nga, nawqda nawqma baqdanae nawr yadaef le lof-aer, nawqda nawqma nawq-anr nuima huiqkhar biza-awq. Teumirnae, arhu tsawrhaq nar beu zanrshar nar, zaq laer shar-awr aqdui zaq yawnyir cu huiq lof-aer aqdui mawf-aer nar zaq nae bi cu saef-eu heu-aq, วัฏจักรชีวิต laer kur nga. Aqdui zaq yawnyir cu huiq nar beu aqdui mawf-aer nar aqdui zaq aqdui bae bi cu saef-eu. Arlawq, heu nar เป็นเรื่องที่ถูกต้องอยู่แล้ว Mirnae, aqlaf tsaf-eu naeq-eu maqngeur nar, guiqlanq sharnaeq-eu heu-aq, tiqpawf-iq maqbanq nga laer jarlif lafkhoer byacaevni mawrlar nga. De, maqjanr naeq nar nga yawbanq. Arlawq, maqjanr naeq nar nga yawlaeq nga. Maqlavsav naeq nar yawlaeq nga. Maqhaw naeq nar teu nga yawlaeq. Arlawq, teu baqda mirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq zir-euq lafkhoer nar, aqma aqda-anr yaeqbawq saerlu-aer khaeq, yaeqbawq saerlu-aer janr-eu taf nar, ลูกทรพี laer kur nga. Lawrkhanq lafnyir sheuq-eu nae irdov-awr nae, puqlan siq ga geuf-awr nae, aqlo nae bi taeq saef-ir nga. ลูกทรพี laer nga taqdawq nar lawr-eq. Aqma aqda-anr gaq-eu maqsiq nya-eu taf yaeqbawq saerlu-aer khaeq-eu tsawrhaq nar, mirtsaq-anr tanqkhawr kan-eu tsawrhaq nga laer nae, mirba lawrkhanq lafnyir gheu irdov nae, aqlo bi nae lo ganq ganq taeq saef-ir nga. Arlawq, teumirnae กฎหมาย nar yawduir ma-aer haeq nga nar, nar aqma aqda nar, pyurshuir zanrtawq taq-eu deuq mae-aer, aqdui Kalizaq mae-aer, aqduimaf aqma aqda nar, Miqyaer lafov taf-aer teq le taf nar, aqma aqda yawhuiq tiv-anr jawr nga. Aqma aqda aqdui-anr bae diq, diqjeq tsaq nar diq khawf yawbanq maqngeur, maeq paq-aer tsaq nar maeq, gur paq-aer tsaq nar gur khawf yawbanq maqngeur nga nar. Nar aqdui zaq pyeuf-eu deuq aqdui aqma aqda pyeuf gar yawqbawq saerlu-aer nar iqbax jav nga nar. Tov ghae nga. Jarlif lafkhoer mawr-ar de. Teu baqda mirnae วัตถุประสงค์ aer nar arpyar iqnan aqyawf-euq zaqdeuq aer ma, laftsaf tsaf naeq teu aqgeu jeq nga aer taf nar, heugar Erpersu sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 1 nyiq lafkhoer naeq taq, ฝ่ายบุตรจงโน้มน้อมเชื่อฟังบิดามารดาของตนในพระคริสต์เจ้า เพราะการกระทำอย่างนั้นเป็นที่ถูก laer nga. จงให้เกียรติบิดามารดาของเจ้า นี่เป็นพระบัญญัติข้อแรกที่มีสัญญาไว้ laer aernaeq taq uqshoe ngaq nae aerdov taq khoer Jarlif ardeuv nga de. Zaqdeuq-or jeq, Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer yawqha-euq aqda aqma aerdawq narhaq-awr, nawmaf khoerlof-aer mr-eu tsaq duidui mae. Teulof mr-eu tsaq mae jer, nawmaf khoer mr yawzeu baw naeq-eu tsaq duidui mae. Khoernar nyiq lafkhoer, nawqda nawqma-anr nawr yawzeu baw-awq laer aer-eu zanrdawq khofdawq khoer-aq, narhaq geuf-awr cantae-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer-euq guiqlanq bifnaeq mae laer bof nya. Narhaq geuf-awr cantae-eu tsawrhaq-anr jeq. Aqdir aqmar nar ngar yawqjawr naq nawmaf aernaeq ma, guiqlanq bifnya-eu-aq, aqma maqngeur-a, aqda maqngeur-a laer, ngaqda ngaqma guiqlanq bifnya nmr-awq, ngar jir heu nav nar bi shaqcaeq maqngeur ya laer aernaeq ma. Guiqlanq bifnya aqsur-aq, guiqlanq aqjox-aer nae bif-a nae, aqjox-aer nae ya. Jarlif lafkhoer dawqpaeq taq nar awqdzaeq nga lawr. Nawqda nawqma-anr yawzeu baw-awq laer aer-euq zanrdawq khofdawq heudawq-anr narhaq geuf-awr cantae-eu tsawrhaq laer nga. Aqyawf bifnaeq maqngeur nga. Narhaq geuf-anr cantae-eu tsawrhaq-anr Miqyaer aqyawf bif ma laer nga de. ไม่ต้องเข้าใจผิดนะ Tiqpov nav aqduimaf nar aqma aqda guiqlanq bifnya laer khoer noeq mae. Shirler-euq khawf, guiqlanq bifnya laer uqyaer ghawq maqbi yaer mqcar maqbi carni janrnya nya laer noeq mae. จริงๆ แล้วคือ aqma maqkaq, aqda maqkaq, ngar maqkaq, เป็นคนไม่มีอำนาจเลย Tiqjeq baoq maqjav. Jav mir-a, ardov kanq lanr jav mir-a. Maqjav, guiqlanq jir maqjav, aqduimaf guiqlanq gar jav, Miqyaer jawrgar jav. Aqda yawzeu bawr nae hawsav lavsav-euq nar, mirtsaq khoertav zir bawq zir za maeq jeq lor-eq. Heu baqda mirnae iqnan aqduimaf Miqyaer zaqdeuq laejae-awr nae khar ghaenya-eu lof-aer aqduimaf-euq aqma aqda-anr yawzeu bawr nae lavsav-eu zawr maqaer muiq nga. ปฐมกาล บทที่ 27 ข้อ 25 28 lafkhoer nae, Yaqkov aqyawf tsawrmawq mawq le ngae, aqyawf aqli-anr bae aernaeq mae. Irtsav aqyawf yamawr mawf nya. Aqli-or laer bawrtsanq-anr le-awr nae, jeqzaq beusaef-aer nae hawqnymr yawkuir kuir nae janr nae bidzaq sher laer aqda mawq le shawr-eu mir-a laer dawq ngaeq ghae naeq mawf mir-a laer ngae tiqjawr-aq, jeqzaq saqsaef-aer nae yawmar yawkuir kuir janr nae ciqnaeq laer nae, aqlaf gawqyoeq bafdar nae dawq ngaeq ghae naeq mae. Mirtsaq khoertav nawr khar ir gar ceuq ngae, pyur-anr guiqlanq keuv-anr mrjeq-aer ghawr khawf yir baw yir jajeq guiqlanq keuvle mae laer dawq ngaeq ghae naeq-eu baqda mirnae, Sanqpaq Miqyaer jir nuikhanr shir-awr nae aqyawf aqda nae Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov dawq ngaeq ghae taef gar guiqlanq bikeuv naeq-awr, Irsaqleqlav 12 deuq aqda pyeuflar-euq ma. Teumirnae aqma aqda nae aqdui tiqkhaeq maqtaq ni guiqlanq bishar naeq-eu dawq ngaeq bi ghae naeq-eu heujir ni aqdui-euq zir gharduq guiqlanq tiqjeq. Tiq tiq kaq, ghawrgui ghawrgui mqbi daeq lawr. Aqmyan shir lar daef siq. Taef mqbi gur ni guiqlanq huiq mir-a bur laer, guiqlanq huiq mir-a lir-or laer bi aer-eu heu guiqlanq nga. Aqmeq. Guiqlanq nga de. Arlawq, heumirnae aqdui-a tiqkawv lawr yadaef yajawr taf-eu jir guiqlanq nga. Ngaq paeq-aer aqtawv aernaeq ma ngar lawr-eq. Aqyuif aqnyir khawf taqbi laer lawr-eq. Miqyaer nae tser-euq mirnae ngar mq-eu ma nawr aqcawq khmq mya ghaq oedov ghawq maqdanq dzaq-ir-euq ngaq-anr bae tser-eu teu. Aqdui tiqkawv lawr yadaef heu tiqkawv lawr gur ngae pov gur laer yajawr-euq heu guiqlanq nga lawq. Haeq tiqdeuq nar jawr taf mawf duidui-awq maqya jawr-eu sher lawr-eq. Arlawq, tiqdeuq nar irmawf saef khawf maqya ir-eu sher. Haeq heu ardov kan paeq yawsanr jir-awq lmrboq ni heulof yajawr-eu heu yawjeq navluf Miqyaer nae laeqhmq taq jeq pyeuf-eu. Khoermirnae maqmuiq-eu aqda maqmuiq-eu aqma khawf, aqma aqda khawf maqloq maqbyan laer baw-a. Miqyaer maqngeur-eu mirnae lawr. Aqdui-a hawmawr ngae, maqmuiq-eu maqloq-eu jeq hawmawr nar-or, aqda jir ghaq baq baq-eu tsanr pyeuf nga laer haw-awr nae guiqlanq yashar caw naeq-a jir aqdui aqbur aqli pyeuf deuq jir lawr. Heu baqda mirnae aer ma, ardov kan aqyawf jir ni-euq Miqyaer guiqlanq keuv taef-a lawr-eq. Khoernar, laeqhmq taq-eu deuq jir ni, yawbui lavdov-euq jir ni Miqyaer guiqlanq keuv taef-a. Jarlif lafkhoer aernaeq taq lof-aer Miqyaer-euq zanr daefcaw mrcaw-euq baqda mirnae, ardov kan aqyawf khawf ghawrmawr jawrshar dov-awr, zaqguq-aer ngae mawqle-awr uqduq pyur ngae keuvni Miqyaer hawpir hawsav-euq taf, zaqdeuq guiqlanq biza aryamq pyeuf nga laer hawmawr lar nga-eu gar, laftsaf naeq jeq anr-eu jir nar nar, zaqdeuq za-eu guiqlanq jeq nga-euq sheuq-aer lar ir lawq lar bya-eu mirtsaq khoertav mrshar guiqlanq keuv-awr nae khoernar zir baw zir za-eu, zir maqbaw mawf-a sawr jawr le. Jawr ma laq? Maqdaef mawf nya laer jar-aer nae mq nmr jir da nar, jawrshar maqdov nar mawf-awr jawrgar tawq-a naeq-ir jer. Oergaq-awq lawr nga nae lawr-eq. Aqpiq tiq ghaq cawqka saef-aer laer ir-aq aer mae lawr-eq. Yawguv-awr paq ghae jawr teu. Aqyawf irkanr jawr aqkuiq caw taeq laer-awr jer shuir laer coeq nar kuir kuir paer laer gaqsaef jeq lawq mir-a laer. Cawqguir nae ghoflar-euq gaqsaef jeq lawq mir-a laer par daeq-a jeq cawqsaef laer par ir laer hawr jawr aqkuiq nae coeq shuir nae lavgur nae ghoflar nga nae lawr-eq. Teumirnae aqdir aqma nar yawqghaq navluf zir baw mawf mae. Heuzir manr ngae dzaeq tiq ghaq maqshir mawf-a lawr-eq. Tsawrmawq dawqdaq-ar jir byanlar jir-eu mir-aer, saqkhoeq maqdur hawqlanr dzaq-eu, saqter maqkov saqcaf dzaq-awr, kuirnae maqtiq aqda tov khoermanr laer, aqlar jav jer laer aer-eu baqda mirnae, keuvle jir nga laf nae maqmr yarma khawqmuiq dov-awr jer lawr nymr-a lawr-eq. Arhu lawr teunav nar maqshaq-eu mirnae yawqghaq navluf zir bi baw mawf mir-a, ghawqmyanrni bi daef mawf mir-a lawr. Maqshir mawf nya ngar jir ni lawr-iq, nawmaf-anr shir mawf mir-a laq? Ngaq-anr shir mawf nya laer aer-eu deuq-aq, nawq-eu zir ngaq-anr bifnaeq laf laer aernaeq. Arlawq-iq, lawqliq ghawq ya kar, ghawq ya dzaq. Nar pyeuf-eu zir daefle-aq, aqjox shir mawf laer par-eu lawq. Aernar tsawrmawq dawqdaq daef byan-aq teu aqduimaf lawr-iq. Arhu tsawrmawq heulof jav jir laer daef-eu khoer lawr-iq, aqdui byan lar ngaq nar. Arlawq, aqjeq lar maqtanq siq ma uqpyur ga-eu, caer ghawq tiq ghaq maqka, caer tanq tiq ghaq maqtanq, caer pyur daer dzaq-eu. Nar daef byan-ar nya daefle lawr-iq. Ircuf ghawqmya khawf nar kar pyur yeuq-eu nar dovle beu. Hawr-eu aqdui tiqkawv lar laejae kar-eu lawq, Miqyaer-euq dawqma sarjax-anr mrbyan-anr nae, aqma aqda-anr yawzeu baw naeq-awr, aqma aqda-anr aqdui-anr baw-awr cu nae, aqma aqda-anr bae ngaeqghae nar, mirtsaq khoertav arlawq-iq, guiqlanq maqkeuv nar dir zir taer par baw khawf ni, jaq-eu dawr maqjav nar dir yawshaq nga teu lawq. Nar Jarlif nar dawr maqaer nga de, maqbyan byan ni ghae nga. Mirtsaq khoertav daef ngae aqjeq-aq, zir baw zir za-awr nae guiqlanq keuv-a jeq. Aernaeq taq nga, zir baw taer maqngeur dzaq-eu dawr jir jav laer aermawf nga. Lawr-iq ngeur mir-a laq? Zir taer par baw-awr dzaq-eu dawr maqjav nar jir par shaqlar-eu beu lawq. Jarlif nar dawr maqaer nga nar, tiqpyawq-anr kan-ir tiqpyawq-anr maqtsaq laer dawr maqbyan nga. Mirtsaq khoertav zir baw taf kharmr kharshar jeq guiqlanq baw mae laer naeq taq nga. Aqma aqda yawzeu baw-aer ghaq saq nar teumirnae, uqmya pov aqduimaf jir noeq gar maqtsaq jeq jav nya lor, noeq lor maqpyeuf ler jav nar, aqduimaf jir noeq khof ghae-aer nae, aqdui mrpaq-aer ghae jeq maqmr byan jeq jav nar, aqda aqma-anr jir yawzeu baw-awr guiqlanq shar laftsaf naeq yawmuiq nga. Aqdui heulof mr byan tsawrhaq Miqyaer guiqlanq bif ma-aer mirnae, zayar shaqshaq gar nar, tiqgar par aernaeq mawf nya. Aqyawf ghawrmawr jawrshar baqdov-eu baqda mirnae khawf, Miqyaer tsawrjawr naeq taef laer heulof aernaeq mawf nya. Arsaq saq gar tiqgar nar, Yaqkov sanqbof yawhuiq 15 yawnyir 11, 15 lafkhoer nae nar, tiqghaq nav narluf gawrluf taq lor. Aqyawf-euq gharduq guiqlanq bishar naeq-awq. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov aqyawf-anr saqloq tsir bilaef-eu gharduq, Kalizaq armur-euq aqyuif aqtsu deuq-anr bikur ir-eu tsaq mae. Jan-eu lafkhoer guiqlanq shar-euq jeq-aq, nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr bi taqler-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr jawrshar bidov lar-awr, aqyawf iqbax mrtaq-eu jeq jav nar, iqbax pyaeqnaeq taef-a laer bof naeq taq nga.